Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga dhugufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichu baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni techo settikki roso haa'ne shinqoommo. Maganu eltoyi marrote maxaafi aana assinanni hee'noommo xiinxallo sunfe yaate. Affinoyinte gede marrote maxaafi Maganu Muse widoonni uyinonke sokkaati. Umi onte maxaaffa giddo ontikkiho. Hakkuyi aana addinni xiinxallinanni lamala xiinxallo sayisanke qaagginanni. Miteekkine miteekkitine tenne giddo sa'ino'nere heedhiniro woy techo umi yannara tenne xiinxallo la'ine heedhinore heedhiniro Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallo woyim Itiyo Agaappe Bible Study yitawo Yuutiyubete, Feesbuukete teesso aana sa'ino xiinxallubba afidhinanni wirri yitine la'inara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo settikki rosi birxichi yaannohu heeshsho doodhe, heeshsho doodhe. Amaaru afiinni hiwetin miretu, hattono Ingilizete afiinni choose life yaanno birxicho afi'rino. Konni birxichi aana xiinxallo assineemmohu ani Atikilt Isayaasi Wodiidi Kooriinna hattono Paaster Beyyene Baraasihu Kanaadaho Edmenteni katami ikkawo. Maganu baalante maassaminoha ikko. Sasu afiinni la'noommo. Hattono sasu afiinni Sidaamu, Amaarunna Ingilizete afiinni qummeessa መግቢያ ጥቅስ ወይም ሚሞሪ ቴክስት yitaata la'ne ka'ne paasterra addi addi xa'mo kayiseenna isino Maganu rosiisiyosire dawaranke yaate. Qummeessinke haaraminohu marrote maxaafi fooliishsho sajjoo kiiro tonaa honsete aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Gordonna baatto techo ate aana taje asse woshsheemmo. Albakki heeshshonna reyo, maassonna rumo wora'yara. Konni daafira atinna ate ilamano lubbote heedhanno gede heeshsho doodhi yawo. Maganu Muse widoonni Israeele dagara uyino sokkaati, heeshsho doodhi yitanno woshshattooti. Hattee woshshatto techo ninkera oanni noonke daafo Maganu maassaminoha ikko, heeshsho doodhinammorano Maganu kaa'lonke። ጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ በዘዳግም መጽሐፍ ላይ እያደረግን ያለነውን የተለየ ጥናት ቀጥለናል። ሙሉ ጥናቱ የሚካሄደው በሲዳምኛ ቋንቋ ሲሆን በአማርኛና እንግሊዝኛ ደግሞ የመታሰቢያ ጥቅስና ርዕሱን እናስታውሳለን። ሙሉ ጥናቱ ደግሞ በአማርኛ፣ በአፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ እንዲሁም እንግሊዝኛን ጨምሮ በበርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች የሚገኝ ስለሆነ ከምትችሉት ቋንቋ በአንዱ መርጣችሁ በተመሳሳይ ርዕስ የእግዚአብሔርን ቃል እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ዛሬ ስምንተኛው ጥናት ሕይወትን ምረጥ የሚል ርዕስ ያለው ሲሆን መግቢያ ጥቅሱ ወይም መታሰቢያ ጥቅሱ ዘዳግም 30 19 ላይ ይገኛል። በጌታ ስም አነበዋለሁ። በፊታችሁ ሕይወትንና ሞትን በረከትንና መርገምን እንዳስቀመጥሁ እኔ ዛሬ ሰማይንና ምድርን በአንተ ላይ አስመሰክራለሁ። እንግዲህ አንተና ዘርህ በሕይወት ትኖሩ ዘንድ ሕይወትን ምረጥ። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. By God's grace, we are doing amazing study on the book of Deuteronomy, and we are on lesson 8 today. This lesson is being presented in Sidama language from Ethio Agape, but in English as well as many other languages of the world, and among Ethiopian languages in Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, the same content is available. Some of the addresses where you can get this we recommended at the beginning and end of these studies, but you can simply Google or search for Sabbath School in Amharic, in Afan Oromo, in English, in Tigrinya, as well as other languages, and we can study same content by God's grace. Today is lesson 8 in our study on the book of Deuteronomy, and it is entitled Choose Life. The memory text comes from Deuteronomy 30, verse 19. It reads like this: I call heaven and earth as witnesses today against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life, that both you and your descendants may live. God bless you. Baxantino roduuwa, mittu danchu duduwi noonke. Maganu eltoyi lowo geya baxamino maxaafi Steps to Christ ወይም ወደ ክርስቶስ የሚያደርስ መንገድ ወይም Yesuusiwa iillishshawo doogo, Yesuusiwa iillishshawo haruma, iillishanno haruma yaanno birxichinni borreessaminohunna 100 aleenni addi addi afuubba widira qole tiramino maxaafi muli yannai Sidaamu afii widira hige tirama hanafino. Digundoommo, Maganu eltoyi gundeemmo yine ammanneemmo. Kayinnilla tiramino geeshsha audiote ወይም nabbawate ki'newa iillisha banxoommo daafo Kiristoosiwa iillishshawo doogo ወይም Steps to Christ umi boco ወይም part 1 ki'newa shiqinshoommo. Ethio Agape Maganu qaali xiinxallo YouTubete teessiraan afidhinanni macciishshitinaranna wolootahono koyissinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Wolootu ki'neno affinoyreeti, albanni qummi assine hee'noommo'ne jaaloomu xa'mo ወይም friend request Facebookete aana sokkine heedhinoyi, Maganu maassiro'ne, lowo geya jawaachinsheemmo. Kayinnilla baalanka haara xaa yannara mannu taalono taalo ikkitinokki hedono ayyaanaamimma kissaatano kissa ikkitano coyi'rayinna worayino yannara baalanka sammine haarate qarrammeemmo daafo ayyaanaame hedora wosincho ikkinokkita woy kayinni hatteenni farcidhino hedo sayisaakkita buuxa hasi'neemmo. Jaalooma haa'neemmo manni hakkuyira mitootu profile picturensa Maganu qaale assitaarino, wolootu ayyaanaame hedo kunni albaanni beekkiyori post assiteyorino hakkurita, hattono alba ninke ledo jaala ikkiyo manni ledo jaala ikkitiyore xa'mo weelo haa'nanni hee'noommo. Wolootaho kayinni kowiicho qummi assinoommonte gede woy balaxxine ayyaanaame hedo post assitinara, share assitinara, woy alba ninke ledo jaala ikkiyo manni ledo balaxxine jaala ikkitinara koyinseemmo'ne. Umi yannara fa'nitinanni heedhinoro kayinni friend request calla ikkikkinni message sokkenke. Ani ewelo yaamameemmo, ayyaanaame hedo ki'ne ledo beeqqa hasireemmo woy hasireemma, ayyaanaamimmate ledo kibbi yitawo hedo sayiseemmokkita woreemmakkita buuxisamma'nera hasireemma, maassamitine sokkininkero hakkoye xa'mo weelo haa'neemmoha ikkaata qummi assinammo'nera banxeemmo. Hattono tenneno albano kullayi keeshshinoommo Sabbath School Study Outline. Tenne teesso aana worroommota albano kayinsoommo'ne. Amaaru afiinniiti kaa'litawota ammanneemmo. Maganu yeroo albillicho Sidaamu afii dirano qolle tirate wo'naalleemmoha ikkawo yaate. Techo xiinxallonke yinummonte gede Choose Life yitawute qummeessa ledo la'noommo. Paaster Maganu maassiro yitewno ninke nootto daafo hanni umo The Tree of Life woyim heeshshote haqqicho yinayite daafira hedo borattonke. No middle ground woyim mereerima base dino. Mannu baalu woy guraanni woy qiniite uurrawo woy Maganu ledo ha'lawo woy Sheexaanu ledo ha'laa ikkina mereerima baatto woy mereerimu base dino yitaawota hatteno kayisattonke. Life and good, death and evil, blessings and curses, heeshshonna reyo, danchummanna bunshe, maassonna rumo yitaawota tenne hedo heewissayi kayisattonke. Not too hard for you, ki'nera ayirritaata di-ikkiteyo yitaati. Gumuloteno a question of worship yitawo hedo aana Maganu qaali yaannota hattono xiinxallonke borro aana illachinshe kayinse hedubba kayisattonke. Maganu ledokki ikko eote huuccatto assitenke ka'e dawarote widira higatto Paaster Beyyene, Mootichu maassirohe. Huucci'no, balanxe huuccatto assi'neemmo. Maganonkenna Annanke, xagichonke, kalaqaanchonke, galatu ate Maganinkera ikko, ayirrinyu ikkohe, oottonke kaayyo baalate. Qaalekki oottonke daafira, wodancha wodana oottonke daafira, la'anno ille oottonke daafira galaxxineemmo. Baxillikki daafira, danchummakki daafira galaxxineemmohe. Tenne uulla aana kalaqitto gedensaanni hunte dagroottonke. Barru tuqa ninke ledo nootto, eanke fulanke atenniiti. Hasiisaankere baala wonshoottonkehu ateeti, galatami. Qaafonke atenniiti Mooticha'ya. Xa tenne yannanno ati mereeronke ikkattora, qaalikki tattiro ayyaanikki kulankera, wodaninke ille fanattora huucci'neemmohe. Tenne yanna atera sayinsoommo Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Ameen. Zadaagimi maxaafa hananfummonkunni sette lamala sa'ino, techonke rosi settiho yaate. Zadaagimi maxaafi Muse goofimarchu yannasira Israeelete oosora seejjiyo seejjooti woyim Israeelete oosora sabbakeyo sibkateeti yaate. Hatte haaro gobba Maganu qaale eonsa gobba e'awote hiitto ikkite heedharo kuleyonsate yaate. Muse haamacarrashu goofimarchu qaale anfeemmohu Zedaagimi Metsaafi giddooti. Techonke rosi doorshu daafiraati. Heeshsho doodhi yaa. Heeshsho doodhi. Manchu ooso mereero, manni ooso mereero Magano xa'me kalaqie yee xa'me kalaqaminohu ayino dino. Kalaqi ani kalaqama hasi'reemmona yee xa'me kalaqaminohu dino. Mamoote kalaqamaa gede, mama ilamaa gede, ayiwiinni annisi amasi aye ikkitaa gede doodhinohu ayino dino. Kalaqammummo wote isooti. Ninke xa'mikki, ninke fajjo xa'mikkinni isi umisi kalaqino. Manna dani'ya kalaqeemmo yee, lawishshiishshe'ya manna kalaqeemmo yee umisi kalaqino. Addaaminna Hewaani uminsa doodhite baxxe dikalaqantino. Kalaqamankenni baalu ninke wole kalaqama gedeentilla. Haqqichote darchi umisi Kalaqie yee dikalaqamino. Kotichu jawu kinchi nafa Maganu kalaqeennalla kalaqamino. Ilaaluno baalu doodhite dikalaqantino. Ninkeno hattooreentilla kalaqammummote. Kayinnilla ninke addi ikkineeti kalaqammoommohu. Ninke doodhate dandiineemmore ikkine kalaqammoommo. Banxummora banxummoro Magano guwisi'ne gimbummoro agurreemmo. Banxummoro heeshshote hee'rate dandiineemmo, gimbummoro agurreemmo. Isooti heeshsho uyinonke hundana hatte heeshsho kayinni hegerera ikkitaa gede hegerera hee'rate ninke uminke doorshinkenniiti hegerera hee'neemmohu yaate hasi'nummoha ikkiro na doodhate doodhineemmore asse kalaqinonkehu banxummoro iso harunsine gimbummoro agurre banxummoro magansi'neemmosi gimbummoro agurre banxummoro reyo doodhate dandiineemmo heeshshono doodhate dandiineemmo doorshu ledo kalaqino hakko doorsha hundaho la'neemmohu Zefixirati kalaqamu maxaafi giddo tenne haqqicho bushanna dancha leellishsha haqqicho tinina tenne haqqicho guma ittooti. Tenne haqqicho guma ititto ikkiro reyatto. Reyatto. Seekke kulinosi yaate. Surre oye doodhate dandiitawo surre konne tittoro reyatto, ita hoogittorona ita hoogittoro direyatto. Hakko heeshshote haqqichooti yinanni haqqicho no. Gannatete giddo wole haqqicho heeshshote haqqicho yehiwote ዛፍ hatte haqqicho gedensa haaro Yerusaalamera no Raayete maxaafi Ajuujate maxaafi giddo lemiina layikki fooliishshora kiiro lamenna kiiro tonaa shoolete hatte haqqicho heeshshote haqqicho hakkono la'neemmo. Taaga cubbu eiu gedensaanniiti haqqicho hatte heeshshote haqqicho noowiinni mannu shorrame fullo. Kunnira baxittoha doodhi yaate. Haqqichote guma itittoha ikkiro reyatto, ita hoogittoha ikkiro kayinni heeshshote hee'ratto yino. Mannu Maganoho hajajamoommero, maahoyye yoommero hegerera hee'ranno. Reyo dagginohu hajajama hoogino daafiraati. Hajajama hoogino daafira maahoyye yaa hoogino daafira ate bushshahona bushshaho higatto yaama yinosi Maganu. Doorshisinniiti yaate. Mannu doodheeti, reyo doodheeti. Maganoho maahoyye yaa giwe reyo doodheeti. Xa tenne alamera reyo e'ino. Xaano heeshsho doodhate kaayyo no. Techonke rosi aana wolu la'neemmohu maati? Mereerimu dargi dino, mereeri dargi dino. Woy noo dargi lameho, woy heeshshote woy reyote. Techonke timirte aana la'neemmohu heeshshotenna reyote mereero, rumotenna maassote mereero, bushunna danchu mereero mitto doodhi. Afi'rittoro busha, giwittoro dancha. Afi'rittoro reyo, baxittoro heeshsho. Afi'rittoro rumo, baxittoro maasso. Kunni lamunku giddo mitto doodhi. Mereerimu dargi dino, ba''atenna gatate noo dargi yaate. Matsafa Qiddusenke haaru gondoorino akkalu no, hakkoyeti kulaankeho. Mito mitowa reyonna heeshshote yine togo xawinse kulle, mito mitowa kayinni hedo no. Reyonna heeshshote giddo mitto doodhi yanna kayi afatto qaalu giddote. Lawishshaho Yohaannisi Wongeela sasenna tonaa leete isi ammanno baalu ba'annokki gede hegere heeshsho afi'ranno gede ikkinnina ba'annokki gede Maganu tenne gobba mulla baxino. Hakkono heeshshonna reyo woy ba'anna gata. Isi ammaninohu baalu ba'aakki gede ammaninokkihuna ammaninokihu ba'ao yaate. Ammane gata ammana gimbe ba'a meessi doorshaati yaate. Doorshinkenniiti. Banxummoro adhinummoro Maganunnita elto hii'inota Mulla uyinonketa adhinummo akkino ganteemmo yaate. Techonke rosi heeshsho doodhi yaate. Roome lemiina Roome fooliishsho lee kiiro lemiina sasete aana cubbu waagi reyote. Cubboho baantanni. Cubbikkira baantahehu cubbikki cubbo loosittora adhattori afi'rattori maate afi'rattori reyote. Xa loonsohu damooza afi'raa gede cubbo loosihuno damooza afi'ra. Maati cubbu damoozi, cubbu waagi maati reyote. Maganu eltona heeshshote. Reyote heeshshote. Cubbu ledo togo assite cubbo cu'midhe diagureemmo ani cubbi'ya ledo yitto ikkiro Maganu digiddeessi. Kayinni wona hegerera hee'rattoraati kalaqinohehuna Maganu hedo ati hegerera hee'rattoraatina umikki baxxe giddete digatisao ayino Maganu baxikkinni ayino digatisao doodhate wolqa ate angaati noo. Cubbu reyo abbawo, Mootichu elto kayinni heeshsho hegereta abbitawo. Hattee Mootichu elto adhittoha ikkiro gatatto, giwittoha ikkiro reyatto yaate. Roome settenna leete maalu daafira heda reyote. Ayyaanu daafira heda kayinni heeshshotenna keereho. Maalu daafira heda reyote, ayyaanu daafira kayi heda heeshshotenna keereho. Maalu daafira hedde reyo afi'ra dee'ni dee'ni reyo dafireemmo. Ani ayyaanu daafira hedeemmo yite ayyaanu daafira ayyaanu heeshshokki giddo ayyaana heeshshokkira hasidhe ayyaanu heeshsho hee'ra ayyaaname heeshsho hee'ra heeshshote heeshshono reyino doodhitto yaate. Mittowa calla dikkino. Umi Yohaannisi onte tonaa lamete aana Maganu Beetti noosihura heeshsho noosi. Maganu Beetti noosikkihura kayinni heeshsho dino. Heeshsho noosi, heeshsho dinosi. Ayeraati heeshsho noohu? Maganu Beetti Yesuusi noohu. Yesuusa xagicho'yaati, lubbo'ya xagichooti yee ammaninohura heeshsho. Maatewoosi lamala lemina shoolenna lemina fooliishsho lamala kiiro lemina shoolu lemina lamalu geeshsha nooha la'neemmo wote kinchu aanna shaafu aana minammo minira daafira la'neemmo. Qaale'ya macciishshite assitaari kinchu aana minesi mi'nino manchi gedeereeti. Qaale'ya macciishsha assaakkihu kayinni shaafu aana minesi mi'nino manchi gedeereeti. Shaafu aana mi'nanna kinchu aana mi'na. Waa mine mi'na waakki mine mi'na doorshaho yaate. Doorsha. Kalaqamu maxaafa nafa la'neemmo wote wayi ba''ate wayi dayi wote mannu noo yannara wayinni bai wote gatara dandaannokki daafira dibai kulloonnis mannaho balante Maganu baate waa abbaana markawe baqa Matsaafu kulankehu markawe e'uri baalu gattiyotanna markawe de'neemmotiri baalu ba'iyota. Ba'uri dimaganu hunate hasi'no daafirana doorshinsa ba'no. Kulleenna gibbe ba'no. Gatturino kulloonnita yite ishshi yite macciishshitino daafira gattino yaate. Na lamu alee dikkiyo mircaho yaa doodhinayrichi gatatenna ba''ate mereero. Mereerimu dargi gayi dino. Woy noohu gatate woy ba''ate. Cubboho, sheexaaneho, bunshete, hajajama hoogate, huntaate. Cubbu doogo ha'ra, sheexaane doodha, Bunshe doodha, maahoyye Maganoho yaa hooga, Maganu aana wodana kaajjishira ba''ate doodhate. Maganoho maahoyye yaa isi kawaa hadhe yaano isi yita maahoyye isi yii doogo hara, Maganu uyino elto adha heeshshote doogo. Heeshshote doogo. Hatte doogo gibburi baalu ba'ao matsaafu kulankeeti. Layinki Teselonqe mittenna honsete la. Mannisin xalalu manninni ayirrara higaa wote iso ammantinokkiri gibbiyori baalunkunni hegerera ba'ata kulaa dargino kulaa yaate layinki Teselonqe mittenna ontete na goofimarchoho tenne alame manni lamu ixin lamu widisa kaayyo lamete agartiyonsa mitte baate mitte gata woy hegere baati woy hegere gataati. Mitu mitu hegerera giiranta heedha yite ammantanno, dee'ni mitu kayinni dee'ni mannu buluulo ikke giirate tame baa maxaafu yaannota mannu addi addi ayinatihu kayinni lamaati ku'urino ku'unino kawano ka'ano Magano qaali seekke kulawo baate Magano ammantinokkiri elto afidhinokkiri ba'aotaati kulaankiho yaate. Hakkichi sa'ne la'neemmohu heeshsho danchumma heeshsho danchumma reyonna bunshe rumonna maasso heeshshonna danchumma reyonna bunshe maassonna rumo Lowo geya ayirriyo coye dikkino kuni. Danchumma doodha heeshsho doodhate. Bunshe doodha reyo doodhate. Reyo doodhate. Danchumma doodha maasso doodhate. Atoote doodhate. Bunshe doodha kayinni rumo doodhate. Rumonna atootu mereero mitto doodhi. Bunshetenna reyote bunshe reyo heeshshonna heeshshotenna danchummate giddo mitto doodhi. Zedaagimi maxaafa fajjo kiiro tonaa onte lemuu geeshsha nooha la'neemmote laiya lai maa lao xaani albakkiinni heeshsho danchumma reyono bunshen woroommo heeshshote hee'rattora bati'rattora lophattora Maganu ragisiisahera qixxeessino baatto eatto wote maassi'rahe gede Magano baxatto, doogosira haratto, fajjosi wonshatto gede teyo ani atera kuleemmo. Atteeti kuleemmohe. Wodanikki soriha ikkiro kayinni atino dimacciishsheemmo yittoha ikkiro kayinni wole maganna magansi'rattoha ikkiro kayinni baattoe wole maganna magansi're ba'a ishshi yee maganoho maahoyye yaa heeshsho abbita ikkiro ba'anna heeshsho doorshu angakki kunaati reyono koyeno heeshshono koyeno doodhi berto qaaqqu nafa huwatate dandaannote. Kiiro lemoote heeshsho doodhi. Heeshsho no ba'ano noota. Kulihu gedensaanni Maganu heeshsho doodhi yee seejjanno. Heeshsho doodhi. Mootichu sokka maaxaminoricho badhe afidhinota dikkitino. Xabbinote togo ikkite. Togo ikkite xawashshote. Moo heeshshotenna reyote mereero mitto doodhi. Xa tewono ninkera ateeti yaanno. መልካም ክፉ bushanna danchu mereero mitto doodhi. Mereeru dargi mereerimu dargi dargu noohu lami heeshshotenna reyote danchummatenna bunshete rumotenna maassote goofimarcho konne baala yuummoha lamewa beehate heeshshotenna reyote yaate. Israeelete ooso doodhitaare assine doodhate kaayyo ee kalaqino. Doodhe lamunku giddo Maganu manna giddetenni baxinokki doogo lugaama wore daysino. Qiniitira ha'ratto giddete yee togo asse goshooshe qiniitira ha'ra gede dassino. Kunaati qiniitiranno gurarano hiitte harittoro uyyi. Ani kayinni qiniitira hari yee seejjeemmohe. Hiitte harittoro ani kayinni heeshsho doodhiiti yaanni noommo. Do ati kayi doodhi hiitte reyo doodheemmo yittoro Maganu gidde digatissano. Israeelete oosono doodhate kaayyo ledo kalaqantino yaate. Haratto doogo Maganu atera didoodhino. Maganu ane woshsheennae ishshi yee dawummo. Giddete goshooshe dabba yuumma. Anga diriirsawote hatti anino isi anga isiwa qole anga'ya diriirsate hasiisawo. Amo yaanno woyte anino isiwa hige qaafate hasiisawo. Woshshaayo. Kaa'lie fulate hasi'reemmona ko booni giddonni. Boonu giddo hee're amo fushsheemmohena ani yee anga diriirsawote hattee isita diriirsiyo anga ani amadate yite hasiisayo. Ishshi fushshieta yaate. Difuleemmo aguri ko booni giddo yuummoha ikkiro giddete Maganu ane hakkii difushshae. Na qarrisaari koye xa huwatate ayirraari korosi aana dino. Qaaqqu nafa shiimu qaaqqi nafa huwatate dandaanno qaaleeti kuni yaate. Hakkiichi sae tenne xa huwatate dayirsaate yuummo hedo aana coyi'rate hasi're. Timirtenke rattitawo timirtenke ontewa beenkoonnina techota heeshshote haqqicho daafira wona saambe sa'nummo mereeru dargi dino yaannoha saambe sa'nummo heeshshonna danchumma reyonna bunshe maassonna rumo ጉዳይ daafira no saambummo xa not too hard for you yaanno ayirraa dikkiyo atera Maganu kuleyohehu assinohehu xa tini tini xa la'neemmo kuni xa la'ne hee'noommo rosi Maganuyi daggino sokka ayirritaata dikkitino. Digire woy dipilooma PhD hasiissaata dikkitino. Tamaarrokkino ayino geerchuno ajuno huwatate dandaannote. Zedaagimi sajjoo kiiro mittu tonnu geeshsha nooha la'neemmote Israeelete ooso Maganu aana bunshe loossuha ikkiro Maganu yinonsata gibbuha ikkiro billaallitawo gobba baalate shorrante hadhanno shorramate dandiitanno. Kayinnilla yaa hakko shorrante hadhinowa billaallitinowa heedhe wodanansa Maganunniwa qoltuha ikkiro insano oosonsano Maganoho maahoyye yituha ikkiro wo'mu wodaninsayi wo'ma lubbonsayi qaalisira maahoyye yitu hajajanturo Maganu marcho assa gede ku'lu. Umita qafadokki qoleemmo. Qafadokki qoleemmo. Wodanakki anewa qolittoha ikkiro, maahoyye yiittoha ikkiro qafadokki qoleemmo umihu iso. Layikkitena hakko xa ani tenne miraafe fooliishsho hattee noo gedeenni nabbawummoro yanna gooffaankeetillana wodanakki anewa qolittoha ikkiro qafadokki qoleemmo mitteteeti umi'nera nabbabbe fooliishsho sajjoo Zedaagimi qafadokki qoleemmo. Marareemmo Maganu mararaa. Billaalitinoonniwiinni mittowa gamba asseemmo'ne. Hattee hexxo uummo'ne baatto eesseemmo'ne. Diini'nera rumo, ki'nera kayi atoote ikkawo, maasso ikkawo. Anga'ne looso maasso. Togoo togoo hedooti fushshoommo. Maahoyye yitinanni ikkiro marcho marcho afidhinanni, qafado'ne qoleemmo'ne, mite marareemmo'ne, lame billaallitinoonniwiinni mittee gamba asseemmo'ne, sase hattee taaga hexxoommo'ne baatto eesseemmo'ne, shoole taaga annuwi'nenni aleenni ki'ne batiseemmo'ne, batidhinanni, onte diini'ne rumamaa diini'ne aana rumo ikkitawo, lee anga'ne looso maassi'reemmo, lamala konne atoote afidhinanni. Macciishshate hagiirsiissanno, lowo geya hagiirsiisanno qaaleeti. Kayinnilla Maganu elto rakaso dikkitino. Cheap grace yinanni. Rakaso dikkitino Maganu elto. Hajajamme maahoyye yiiyye yaa hoogge konne atoote xa yuummoha afidhinanni diyaanno. Hajajamme hajajama hoogge qafado'ne qoleemmo, baxxini gedeno ikkitino marareemmo'nella, baxxini gede heedhiniha ikkiro billaallitinoonniwiinni mittee gamba asseemmo'ne, ki'ne baxxinita hee'ra hasidhini gede heedhe dino. Maganu qaali hatto diyaanno. Hajajamme. Hajajamme hajajama hoogge ana qarru dinoe yaanno dimacciishshineemmo. Hajajamme. Maganu ane baxinoe yaannohu baalu Magano baxate baxillisira ninkewiino baxille hasiisawo yaate. Isi baxinoe ikkiro anino iso baxeemmo. Baxeemmota mayi leellisheemmo? Maahoyye yaate. Beettu anna baxannota mayinniiti leellishaahu? Annaho maahoyye yaate. Annu soyinota annu qaale ishshi yaate. Magano baxaahu Magano hajajamaho. Maganosino annisira noo baxille hajajamateeti leellishaasi. Zedaagimi sajjoo fooliishsho mitte kiiro fooliishsho sajjoo kiiro mitte tonnu geeshsha nooha la'nummote lamalaricho Maganunniwa wodanakki qolittoha ikkiro afi'rattore la'nummo. Kiiro tonaa mittete tonaa shoolu geeshsha la'neemmo wote mayyaanno? Tini hajajo ayirritinota di''ikkitino. Atewiinni xeertidhinotano di''ikkitino. Baara widoonni fule abba ikkaanewa yinannita di''ikkitino. Iimaatina noohu hiisse dirriseemmo yinannitano di''ikkitino. Di iimaati noohu, di baara widoonniiti noohu, lowo geya ayirritinota di''ikkitino, mulekkiiti noohu. Hasi'rittoha ikkiro. Mulekkiiti noohu. Lowo geeshsha huwatate ayirrinorichi dino. Albakkiinni heeshshono danchumma, reyono bunsheno doodhi. Reyotenna bunshete reyonna bunshe doodhate dandaatto, heeshshonna danchumma doodhate dandaatto. Mitte adha. Koye xa qaaqqu nafa reyotenna heeshshote mereero hiikku woyyahe yineenna doodhate ayirra hasi'rinoon. Lowo xiinxallo, lowo egennaamo ikkate hasiisaani tenne doodhate egennaamo ikkate. Ayino doodhara dandaanno. Reyonna heeshshote mereero, bunshenna danchummate mereero doodhi. Maganunniti hajajo ayirritinota dikkitino. Huwatate qarrissaatano dikkitino. Wona yuummo gede digirenna dipilooma hasiissaatano dikkitino. Ayino iillinannikkita angate amandannikkita xeertote noota gordoho iima noota baara widoonni noota dikkitino. Mulekkiitino. Huwatate ayirritinota dikkitino. Qaalu giddo yaanno maati hakko xa Zedaagimira Polisa sajjo tonaa shoole la'neemmo mulekkiiti noohu mulekkiiti noohu. Konnira heeshshotenna reyote mereero mitto doodhi. Rumotenna atootu mereero mitto doodhi. Heeshsho doodhittokkiru hoolaa heewdin afi'ra giddete ati baxittokki kayinni ayino gatisaahe dino. Gatisaahe dino. Maganu elto no hatte elto ishite adhittokkiro gatatto yaate. Goofimarcho magansi'rate daafira Maganu mayyinoro magansi'rate daafira coyidhanno hedo la'neemmo. Israeelete ooso wole daganni baxxiteewore assansahu maati? Mitto Magano gordonna gobba kalaqinoha iso magansidhare ikkansa. Wolu haqqahonna kinchoho mannu anganni loonsoonni birranna worqete uwe kumbulli yee magansi'ra wote Israeelete ooso kayinni gordonna gobba baara shiimaadda bu'a kalaqinohura isira callaati kumbuulite sagadda. Iso calla magansidhanno yaate. Maganuno hige hige kuliyonsa tenne. Zedaagimi sajjina lame sajjina honsete aana xaano ani callichi'ya Magano ikkoommo. Ane agurranna wolu nookkita la'e. Isiti magannate giddo mittohona callichisi Magano. Zedaagimi shoolenna tonaansete illekki iimira qolte kayisse Maganu baattote woro gordu woroonni heedhaa dagara uyinota illekki ale qolte la''attote maa la''atto? Arrishsho la''atto, agana la''atto, beeddahe la''atto. Aaraati uyinohu Maganu baattote aana heedhaa mannira horonsidhara caabbicho ikkitanno Maganu ayirrinyeno la'ara uyino Maganu kalaqama Ada isi arrishsho tini Maganoho. Ada kuni aganu isi Maganoho. Ada tini beeddahe Maganoho. Kalaqama Maganu gede assite magansi'ra tokki gede agadhi. Arrishsho likkete bayirate. Maganu kayi dikkitino. Aganuno beeddaheno danchare danchare Maganu mannaho kalaqinote kayinni maganna dikkitino. Maganu mitto calla gordonna gobba kalaqino. Israeelete oosora xawise kulansahu konneeti. Fooliishsho sette tonaa honse Zedaagimi la'neemmoteno Maganokki hawittoha ikkiro wole maganna harunsirattoha ikkiro wole maganna maga'nittoha ikkiro kumbullite wole magannara sagadittoha ikkiro ba''atto. Ba''atto. Tini magansi'rate hajo alame baala lamewa beekkate. Goofimarchoon goofimarchoon taaga Eden gannatete fultu mannu Maganunna Sheexaanu mereero ikko doodharo Sheexaanu yinota ishshi yee macciishshino Maganu yinota giwe gedensa alamete goofimarchirano mannu lamewa beehama mitu gaxigalchu malaate adha garigalchoosa. Alame kalaqantunkunni kayise su'minsa Gerechu maxaafi giddo borreessaminokkiri baalu gaxigalcho ate gedeehu ayeti yitayi isira kumbullite sagaddusi. Wolootu kayinni dee'ni Magano kunniraati sasu sokkaanchi sokka giddo ajuujate maxaafa 14 leete aana la'neemmote umi sokkaanchi sokka Magano waajje ayirrinyeno uyisi, yoote yanna iillitinona baara, waa, laga, shiimaadda bu'a kalaqinohura isira sagadi. Iso magansi'rate gudday manna lame abbate. እና xagu techonke rosi doorshu daafiraati yinoommo. Magansi'neemmo doordhineemmo no ninke aye magansi'neemmo doorshu teo doodhinummohu ga'a marre iillineemmowa kulanke yaate. Diloosi'ya gateemmona kayinni Maganunna elto adhoommo daafira adhate tiisa giddete ayendo getsaa Maganu. Hattee elto adhummo gedensaannino hee'rate hasiisa. Giwummoha ikkiro giwe qola agurate dande. Ammanummo gedensaannino agurate dande. Dee'ni yee giddete mitte gangakki yootto anewi daratto yaa harsinummo harate dandeemmo agurese. Gedensa kayinni ba'ano yaate. Ba'atenna gatate. Reyotenna heeshshote. Bushunna danchu mereero. Rumotenna maassote mereero mitto doodhi. Techo doodhi. Yihu gedensaanni mitto doodhi yee calla diagura heeshsho doodhi yaanno. Heeshsho doodhi. Miteekkite reyo doodhootto hee'riro hee'rittoro miteekkite baate doogo doodhootto hee'rittoha ikkiro miteekkite hala'lado doogo doodhite dancha doogo labbeenna hala'lado doogo mannu baalu harayi noota ikkitino daafira hala'lado doogo doodhoottoha ikkiro hattee mannu baalu harayi noota dancha labbannota hala'lado doogo agurte tenne ruukkashsho doogo heeshshonniwa iillitata doodhi. Maganu reyotenna heeshshote mereero, bunshenna danchummate mereero, rumotenna maassote mereero mitto doodhi yiihu gedensaanni heeshsho doodhi. Heeshsho doodhi yaanno. Doorshu ate yaano ikkiro isi maa doodhattorono kuleyohe yaate. Giddete kayi digatsaawona yoommo gedena heeshsho doodhine gantammora heeshsho doodhinoommori dancha doorsha assinoommo daafira layikkita soorrineemmokki gede Maganu kaa'lonke. Koye uurtawo techonke timirte Maganu maassiro. Xantino roduuwa Maganu maassameohekko paasteri Maganu batise maassirohe danchu daninni xiinxallonke gumulanteyo yaate. Maganu ane leyo galantae techo xiinxallonke gumulote widira qolle abbineemmo. Baalunku ane leyo Maganu galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayiru amaarokki daafira maassami. Xaa yannarano albakki hee'noommo. Galatuyi kaa'loottonke daafo rosiisoottonke daafo su'mikki maassamo. Ledonke ikki banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Maganu maassameho ikko baxantino roduuwa Mootichu fajje daggawo lamalara honsikki roso haa'ne shinqeemmo hekkawo. Honsikki rosi birxichi yaannohu wodanansa qoli ወይም ልባቸውን መመለስ ወይም turn their hearts yaanno hekkawo. Maganu eltoyi daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Mama ummoane saisito.